nansi ingane yethu kwathi makwenyanga esi9 sijabule senisiphile ingane esasingayidingi naphinde nayithatha le ngane and nayithatha ngakatholi ngisho nethula ukudlala nayo bakwethu nahansi bakwethu ikhehlala kapapa wethu bakwethu I think ngezinto ukuthi I think like kapapa bese kanje bakwethu sefana antulungile bakwethu athi mdalisi baba amphosi baba kuyena athi ubithi ithi ngathi bakuthathela nje labantu bona bakwethu besifuqa wena abuthatha mbeko azekuthatha bakufase athi sehleka wena bakwethu fana nopapa wakhe nje bakwethu zinalefa kufana nomama yewesinhle ngomfana wami adala ne papa yena ngambona nomesethule kutela mkotu ngidase kabuhlungu hleka ngikuhleke bengaqondi ehleka mina bengudinga hleka ngiyaxolisa hleka sekuhleke hleka lami ngicela bandla hleka tu ukuzalwa nokufa akuvamile ukwenza kanye kodwa khona kuyenzeka umfana wami wazala kulomhlaba kodwa yena akazaphile ku imvamisa izingane zezikhala umazala ayike zalihleka ungahleka ungakhali izala ngoba isukhombisa impilo leyo ngane eyami ingane yazala ingakhali futhi ingahleki yakho umvala umlomo ithuli icimezile emehlweni njengenjwayelo esifinqile izandla zayo ukukhomba ukuthi ayinamaphupho ngalomhlaba sasazi njengoba engakhali futhi engahleka kasoza kwenza lokho emhlabeni yodwa kuphela into akanyenza lapha emhlabeni ukuvula izandla shiye kumhlaba emhlabeni wesevele sefulathele umntanami onke amagama engizomqamba wona lekhona nelilodwa ngangihlelela ukufa kodwa wonke nje kwakungumuntu ozophila wayelindwe ngothando oluningi kodwa vele phela kunjalo umthetho wento umuyithanda ayivamile ukulunga lapha angasifuni izingane zabazala besipho semgqonyeni kadoti siqhubeke siphile yami ingane ayithiwa ngisho nomzuzu ukuphila lapha emhlabeni ngoba sasiyithanda ukufikisa ngosizi nangezinyembezi angimazi umntanami ngamehlo enyama ngamgcine seyidunde esiswini sikanina ngithi uzozalwa ngimbone kodwa ukumbona kwami kube kubi futhi ngoba ngimfice seyidunde enhlabathini ngasophinde ngimbone kube ifana nelanga benibozwe ngamafu bengithi azodlula lamafu ngilibone ilanga elihlele ngumntanami ukuthela vela bese losithela ukugcina ngasophinde ngilibone ngangithe kuma wakhe mesezele umfana wami into yokuqala ngife ngiyenza ukumbamba inkosi yami ngimqabuqabule ukukhehla lamba kwethu wangiqabulela yena umakhe feza isithembiso sikayise kahle wayefesa isithembiso zami kuwena mntanami ufuna ukuthula mfana kababa ufuna ukuthula mfana ungasikhola sinoma wakho